Hej, witam was na kanale Hajkar, z tej strony Michał i zapraszam na test Toyoty CHR. W ostatnich dniach pewnie oglądaliście film z premiery już nowej generacji CHR-a, która pod koniec roku trafi do sprzedaży. Jednak w tej chwili możecie kupić jeszcze tę pierwszą generację i taką wam chcę dzisiaj przedstawić, w wersji po liftingu. Jest to model, który okazał się wielkim sukcesem Toyoty, ponieważ od momentu debiutu w Europie na początku 2017 roku jest najlepiej sprzedającym się kompaktowym crossoverem, co widać na ulicach i na pewno wyróżnia się stylistyką. Dobra, to zacznijmy jak zwykle od koloru. Ten nazywa się Dynamic Grey i występuje tylko w wersji GR Sport, w której połączony jest z czarnym dachem i prezentuje się naprawdę dobrze. Ale już cała gama lakierów nie jest jakoś niesamowicie ciekawa. Z przodu widzimy ogromne klosze reflektorów połączone czarną listwą z logo Toyoty. Mamy tutaj również mnóstwo przetłoczeń i sporo czarnego plastiku w dolnej części zderzaka z inaczej wyglądającym grillem w wersji GR Sport. Profil stara się przypominać sylwetkę coupé z opadającą linią dachu, ale w dużej mierze jest to złudzenie optyczne uzyskane przez zmniejszenie tylnego okna zarówno od góry, jak i mocno od dołu, a także przeniesienie klamki w to niecodzienne miejsce. Oprócz tego mamy czarne lusterka, a także matowy plastik na nadkolach oraz na drzwiach wraz z błyszczącą listwą. Na koła składają się tutaj specjalne dla wersji GR Sport czarno-srebrne felgi w rozmiarze aż 19 cali z oponami 225 na 45. Ale do wyboru mamy jeszcze 17 i 18, które są zależne od wersji wyposażenia. Z tyłu widzimy praktycznie poziomą linię szyby z bardzo dużym i ciekawie wyglądającym spoilerem, światła w kształcie rogali połączone czarną listwą z takim parapetem, a na zderzaku sporo czarnego plastiku z chromowanym akcentem, który bardzo delikatnie ma chyba przypominać wydechy, jednak ten jest pojedynczy pod spodem. No i jako, że jest to GR Sport, to mamy też kilka emblematów, które nam o tym przypominają. Może nie tak dużo jak w Yarisie, ale kilka się znalazło. System bezkluczykowy działa w najbardziej standardowy sposób. CHR wymiarami plasuje się w segmencie C crossoverów z długością 4,4 metra, szerokością 1,8 metra, wysokością nieco ponad 1,5 metra i rozstawem osi 264 cm, który jest identyczny jak w Corolli Cross. Prześwit, jak widzicie, nie jest imponujący, bo to tylko 14 cm, więc bardzo mało jak na crossovera, a masa własna waha się w okolicach 1,5 tony. Takie wymiary przekładają się na bagażnik o pojemności 358 litrów lub 377 w słabszej hybrydzie. Jest on w miarę foremny, tylko bardzo niski, bo jak widzicie, taki normalny plecak teoretycznie jest za wysoki. Sama podłoga jest dosyć wysoko, dzięki czemu próg wyładunkowy jest praktycznie zerowy, a pod nią mamy jeszcze kilka przegródek. Bagażnik jest też dobrze wykończony, mamy haczyki i takie schowki po bokach. Półka jest solidna, ale niestety nie ma jej gdzie schować. Oparcia kanapy możemy złożyć w proporcjach 1/3 do 2/3, pojemność wzrasta do 1141 litrów, podłoga jest całkowicie płaska, a pasy nie będą się plątały. Niestety przy każdym zamykaniu słyszymy to, bo tablica rejestracyjna jest zamocowana na klapie. Posłuchajmy, jak zamykają się drzwi. Z przodu jest solidnie, a z tyłu dźwięk jest bardziej głuchy, ale jest w porządku. I jak widzicie, niestety drzwi nie zakrywają progów. Tylne drzwi otwierają się całkiem szeroko, ale otwór drzwiowy jest dosyć mały, więc wchodzenie tutaj może być lekko uciążliwe. Przy wzroście 1,72 m, siedząc sam ze sobą, mam trochę miejsca przed kolanami,
tak samo jak pod fotelem opuszczonym maksymalnie, a nad głową całkiem sporo wolnej przestrzeni. Jednak samo wrażenie jest tutaj dosyć klaustrofobiczne przez ogrom czarnego plastiku na drzwiach przy głowie. Sama kanapa jest delikatnie wyprofilowana i w miarę wygodna. Są wejścia Isofix. Zagłówki regulują się w takim stopniu, a na środku nie ma podłokietnika. Drzwi wykończone są tragicznie jak na taką cenę, bo wszędzie mamy twardy plastik. Jedynie ładnie wygląda ten fragment o fakturze 3D na wysokości łokcia, no ale on również jest twardy. Zamiast kieszeni mamy tutaj uchwyty na kubki. Tył fotela jest skórzany, mamy gazetowniki, a na środku brak nawiewów czy wejść USB. Więc jeśli chodzi o udogodnienia czy wykończenie tutaj z tyłu, to zdecydowanie bardziej przypomina to segment B. Z przodu jest już zdecydowanie lepiej i wita nas dobra pozycja za kierownicą. Siedzimy tutaj całkiem wysoko, wolałbym móc zjechać fotelem trochę niżej, ale zobaczcie jak wysoko jest on zamocowany. Fotel kierowcy sterowany jest elektrycznie w 8 kierunkach z regulacją odcinka lędźwiowego w jednej płaszczyźnie, a fotel pasażera regulowany jest tylko manualnie w 6 kierunkach. I możemy również ustawić wysokość mocowania pasa. Fotele mają dosyć przeciętne trzymanie boczne, dla mnie są tak w miarę wygodne, w czym nie pomaga też bardzo krótkie siedzisko. Za to bardzo ładnie prezentuje się tapicerka specjalna dla wersji GR z białymi akcentami, będąca połączeniem alkantary ze skórą ekologiczną. Do wyboru mamy jeszcze tapicerkę w pełni materiałową, jak i w całości skórzaną, ale to zależnie od wersji wyposażenia. Deska rozdzielcza prezentuje się bardzo oryginalnie. Mamy sporo fikuśnych kształtów z wystającym ekranem na środku i nie jest to mój styl, ale na pewno nie można powiedzieć, że jest tutaj nudno. Tak samo kierownica, która jest skórzana, w części z perforacją i z czerwonymi przeszyciami, ale dosyć twarda. Ma też sporo przycisków, które tak na siłę ułożono w kształt rąbów i według mnie wygląda to brzydko. A w dodatku tempomatem sterujemy takim dynksem pod kierownicą. A za nią widzimy już rzadkość w nowych samochodach, czyli zwykłe fizyczne zegary. Umieszczone są one w takich tubach i są bardzo czytelne. A na środku, między nimi, znajduje się mały ekran komputera pokładowego o niezbyt wysokiej rozdzielczości, ale pokazuje najpotrzebniejsze informacje. Jednak dziwne jest to, że za jego pośrednictwem wybieramy tryby jazdy, co jest po prostu niewygodne podczas jazdy. Co do multimediów, to nie będę się o nich rozwodził, ponieważ mam tutaj jeszcze te stare, które teraz są tylko w podstawowej wersji wyposażenia, a te częściej wybierane mają już nowy system, który testowałem na przykład w BZ4X i są one o wiele bardziej na czasie. Chociaż te są naprawdę bardzo proste w użytkowaniu, więc to na plus. Obie wersje obsługują Apple CarPlay i Android Auto. Tutaj CarPlay działa tylko przez kabel, a w tym nowym systemie jest bezprzewodowy. Jeśli chodzi o audio, to mam tutaj podstawowy system z 6 głośnikami, który gra przeciętnie, naprawdę nic specjalnego. Jest tutaj również kamera cofania, która pokazuje sporo obszaru za samochodem, ale jej jakość jest naprawdę kiepska. I do tego linie nie skręcają się przy ruchu kierownicą. Poniżej widzimy fizyczny panel dwustrefowej automatycznej klimatyzacji, który jest przejrzysty i banalny w obsłudze. Pod spodem, tak trochę w głębi, jest wejście USB i mała półeczka na telefon. Na środku widzimy ciekawie wyglądającą dźwignię od skrzyni automatycznej bezstopniowej ECVT z trybem S, w którym możemy teoretycznie symulować wybrane przełożenia. Ale tak naprawdę to nic to nie zmienia. Obok mamy jeszcze przyciski, m.in. od Auto Holdu, który musimy włączyć po każdym uruchomieniu auta. Nad lewym kolanem widzimy kilka przycisków funkcyjnych, tak samo jak na podsufitce. CHR jest całkiem dobrze wykończony. Góra kokpitu wykonana z miękkiego materiału, udającego skórę z przeszyciem i dopiero na podszybiu jest twardo. Ozdobna listwa. Niestety sporo piano black.
delikatnie uginające się tworzywo poniżej. Tunel centralny, wykończony również tym piano black i całkiem twardy. A podłokietnik z takiego tworzywa, które nie jest zbyt miękkie. Przednie drzwi są już o wiele lepsze od tylnych. Od góry mamy miękkie tworzywo, ten ładny, ale twardy fragment o strukturze 3D, trochę piano black i niesamowicie miękki podłokietnik. W środku mamy też mnóstwo takich smaczków stylistycznych, nawiązujących do motywu rąbu. Dla mnie jest to trochę przerost formy nad treścią, ale rozumiem, że niektórym może się to podobać. Dobra, to jeszcze schowki i idziemy pod maskę. Tutaj do wyboru mamy tylko dwie jednostki, będące hybrydami tej poprzedniej, czyli czwartej generacji. Obie mają napęd tylko naprzód, przekazywany oczywiście przez skrzynię bezstopniową ECVT. Słabsza bazuje na silniku 1.8 i łącznie generuje 122 konie mechaniczne, a mocniejsza o nazwie Dynamic Force to już silnik 2.0, który w połączeniu z motorem elektrycznym generuje 184 konie mechaniczne i moment obrotowy pewnie w okolicach 300 Nm. Jest to hybryda, która nie brzmi nijak interesująco, więc przejdźmy od razu do pomiaru 0-100. Toyota deklaruje ten czas na poziomie 8,2 sekundy, więc pora to sprawdzić. No i jak widzieliście, wyszło mi 7,5 sekundy, więc sporo szybciej, ale prędkościomierze w Toyotach potrafią dosyć mocno przekłamywać, więc ten czas będzie pewnie bliżej 8 sekund. I takie są też same wrażenia z jazdy, czyli jest naprawdę bardzo szybko. Jak wiecie, jeździłem nowszą wersją tej hybrydy w Corolli Cross i tam byłem naprawdę zachwycony, jak łączy ona ze sobą dynamikę z oszczędnością. Tutaj faktycznie czuć drobne różnice na minus. Podczas normalnej jazdy trochę wcześniej i częściej włącza się silnik spalinowy i procentowo mniej czasu jeździmy na samym napędzie elektrycznym. Ma to jak najbardziej sens, bo w piątej generacji wzmocniony został motor elektryczny, ale naprawdę w samych odczuciach nie są to ogromne różnice. W mieście dynamika jest świetna, a reakcja na gaz dzięki elektryce i skrzyni bezstopniowej jest natychmiastowa, więc spod świateł możemy być zawsze pierwsi. Do prędkości autostradowych również nie czuć, aby napęd jakoś znacząco słabł i spokojnie można bardzo sprawnie wyprzedzać. Jedynie niektórym może przeszkadzać typowe dla skrzyni ECVT wycie silnika, ale dzieje się tak tylko przy kickdownie. Różnice między trybami jazdy są tutaj raczej znikome i standardowo w trybie Sport silnik spalinowy włącza się trochę szybciej, a także pedał gazu jest bardziej czuły na wciśnięcie.
A jak ta hybryda radzi sobie ze spalaniem? W mieście osiągałem różne wyniki. Od nawet 2 litrów na 100 km przez 3,5, 4, 5 do maksymalnie 6 litrów, co średnio przekładało się na mniej więcej 5 litrów na 100 km. Przy prędkości 90 km na godzinę spalanie wyniosło 4,5 litra na 100 km, przy 120 6 litrów, a przy 140 7,5 litra na każde 100 km. Na dłuższej trasie 111 km spalanie wyniosło 5,2 litra na 100 km, a z prawie całego testu i przejechania 370 km było to 5 litrów. Więc ogólnie jest to super ekonomiczny napęd, jeśli jeździmy głównie po mieście, tym bardziej przy takiej mocy. A różnice w stosunku do 5. generacji są, ale rzędu pół litra, więc nie jakieś przełomowe. Zobaczmy teraz, jak CHR poradzi sobie na nierównej drodze. I tutaj czuć, że jest on nastawiony troszkę bardziej na sport niż na przykład Yaris Cross czy Corolla Cross, między którymi się plasuje. Oczywiście zawieszenie dalej jest całkiem komfortowe i dobrze radzi sobie z nierównościami na drodze, ale czuć, że resoruje dosyć jędrnie. Na pewno w tej wersji nie pomagają też felgi 19 z małym profilem opony. Na 18 jest bardziej miękko. Układ kierowniczy dobrze pasuje do zawieszenia i jest na tyle precyzyjny, na ile się możemy spodziewać po miejskim crossoverze Toyoty. Oczywiście kierownica nie da nam za dużo informacji zwrotnej od kół, ale można całkiem szybko pojeździć po zakrętach. Wyjedźmy teraz na autostradę. Tutaj CHR-ka po liftingu przeszła ogromne zmiany. Pamiętam, że model przed odświeżeniem był wręcz strasznie głośny, ale na szczęście obecna wersja jest o wiele lepiej wyciszona. Dalej brakuje Toyocie w tym aspekcie trochę do konkurencji, ale CHR jest na pewno najlepiej wyciszony ze wszystkich crossoverów lub SUV-ów w gamie, może nie licząc Highlandera. Na wyposażeniu mamy tutaj także adaptacyjny tempomat działający bardzo dobrze w pełnym zakresie prędkości. W dodatku współpracuje z systemem odczytującym ograniczenia prędkości i pozwala nam dostosować naszą prędkość do tej obowiązującej jednym ruchem tego joysticka. Ale to odczytywanie znaków nie jest perfekcyjne i potrafi się pogubić. Mamy tutaj również aktywnego asystenta pasa ruchu, który utrzymuje nas pośrodku pasa. Jednak tutaj widać, że jest to jeszcze ta poprzednia generacja systemów wsparcia, ponieważ nie działa to tak płynnie jak na przykład w Corolli Cross i kompletnie nie poradził sobie w teście szykany. Przejdźmy teraz do ujęć nocnych. Po otwarciu auta widzimy ciemność. Jedynie pod lusterkami mamy projekcję nazwy modelu, co wygląda ładnie. Bagażnik jest dosyć słabo oświetlony przez lampkę LEDową, a w kabinie zarówno z tyłu, jak i z przodu mamy również niezbyt mocne LEDowe oświetlenie. A tak prezentuje się wnętrze po odpaleniu. Z tyłu widzimy jedynie podświetlone przełączniki na drzwiach. Z przodu dobrze widoczne zegary, na kierownicy wszystko podświetlone, tak jak nad lewym kolanem i na drzwiach. Przestrzeń na nogi nieoświetlona, a na środku wszystko ładnie widoczne wraz z uchwytami na kubki. W całkowitej ciemności kamera, jak na swoją ogólną jakość, radzi sobie zaskakująco dobrze. Pod podłokietnikiem ciemno, a w schowku przed pasażerem LEDowa lampka.
Na podsuficce przyciski widoczne, a w zasłonach już zwykłe żarówki. Więc ogólnie, jak na Toyotę, jest całkiem nieźle. A do tego mamy takie delikatne oświetlenie nastrojowe w kieszeniach drzwi. Na zewnątrz z przodu widzimy reflektory full LED, tak jak światła przeciwmgielne. Na lusterku kierunkowskaz na żarówce, a z tyłu naprawdę ładne LEDowe lampy z dynamicznymi kierunkowskazami. Niestety tablica rejestracyjna podświetlona jest żarówkami. Tak świecą reflektory na postoju. Wiązka jest w miarę szeroka i całkiem mocna, a światła drogowe również świecą mocno. Są to te lepsze reflektory z automatycznym poziomowaniem, które występują tylko w wersji Executive i GR Sport. Mają one system adaptacyjnego doświetlania zakrętów, co w praktyce oznacza, że jak widzicie, są to po prostu reflektory skrętne. W dodatku mamy tutaj oczywiście system automatycznych świateł drogowych, który działa bardzo dobrze i szybko wyłącza długie światła, nie oślepiając innych kierowców. Przy wyższych prędkościach również jest dobrze i wydaje mi się, że warto dopłacić do tych lepszych świateł. Porozmawiajmy teraz o cenie. Na chwilę nagrywania tego testu CHR dostał ofertę specjalną, ale ja, tak jak zawsze, podam te ceny standardowe. A zaczynają się one od 129 000 złotych za hybrydę 1.8 w wersji wyposażenia Comfort. Aby kupić hybrydę 2.0 musimy wejść na wyższy poziom wyposażenia Style i dopłacić 13 000 plus 9 000 za większą moc. Tak prezentuje się bazowy model z mniejszymi felgami i tym starszym systemem multimediów, a także bez podgrzewanych foteli czy czujnika deszczu. W kontraście tak wygląda najdroższa konfiguracja, czyli Executive z perłowym lakierem, a także białą skórą w środku, która z pakietem VIP kosztuje 163 000 złotych. Optymalnym wyborem wydaje się być wersja Style z hybrydą 2.0 za 153 000 złotych. Jednak ma ona te bazowe światła LED Basic, a według mnie te lepsze są warte dopłaty 6 000 złotych. Więc postawię na wersję Executive za 159 000 złotych. I przechodząc do podsumowania, Toyotą CHR jeździło mi się naprawdę dobrze. Ma ona na pewno więcej charakteru niż Yaris Cross czy Corolla Cross, jest trochę bardziej usportowiona, młodzieżowa i nawet mimo tego, że sprzedaje się w ogromnej liczbie, to dalej wyróżnia się na drodze, tym bardziej w tej wersji GR. No i oczywiście największą robotę robi tutaj napęd. Także dzięki za oglądanie. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, a także łapki w górę dla nakarmienia algorytmu. I widzimy się w sekcji komentarzy. Bye!